Moni kulikonse kumene madzulo ano mwapanga chisankho chokhala pafupi ndi kanema wanu kanema waluntha. Chidzulo ndiye programu yake lero lolemba. Timatero ndithu nthawi zonse kuti mukaweruka mwabwera pa nyumba khane pafupi ndi kanema wanu kuti tikambiraneko ziwiri zitatu zimene mwazitolako pa topic yathu. Nthawi zonse timakhala ndi topic imene inuyo mumalemba ma message kuchokera kwina kulikonse kumene muli kapena kuimba phone. Ife timatola lamenya yanu tione kuti kodi zikhale motani. Topic ya lero ndi imeneyo kuti mukudziwa inu kuti atsikana athu ali mdziko lija la Morocco kumene ndithu ali nawo mu mpikisano wa atsikana mu mpiratu wa miyendo. Ndiye poyamba anagonjetsa Nigeria, kenaka agonjetsa Egypt. Kusonzo kuti ayi dzina la Malawi kumene kuli kuchulidwa ndi anthu ochuluka. Ena alikale konko ndiye lero mnyumba ya malamulo nkhaniyo inatuluka. Amene anakhala ngati kuyambitsa anali whip wa opposition amene wandi Monica Changana muno anadzatero kuti kodi nanga situombako mmanja kwa ombera atsikana awo. Ndiye speaker anadzatero kuti ayi nzofunikiradi kuti tonse tiyimirire tafunire zabwino atsikana athu. Ndiye kenaka anadzayimiriranso anduna amene amaona za chisamaliro cha anthu. Amenewa ndi Amere Navicha amene anadzabweranso ndi pempho kuti tsono to atsikana ndi uko kodi achita bwino. Kodi sizingatheke ma MP achizimayi alowere komweko kuti akayipatse moto kumeneko. Ndiye funso kuti kodi ganizo limeneli nokoma kapena ayi. So maganizo anu ndi otani pa nkhani imeneyo kuti amayi amene ndi ma MP apite ku Morocco kumeneko akachemerere komanso kwalimpikitsa atsikana. Ganizo limenelo nolondola kapena ayi. Maganizo anu mukuti bwanji? Chidzulo chino tione kuti kodi tilowere kuti. Ine ndi Robert Kalindiza tikhalira limodzi mpaka kumapeto. Tione kuti kodi chidzulo chino tiyamba ndi ndani. Hello? Tayambaso ndi amayi amene. Muli bwanji? Mukwezeko mawu pang'ono. Mukuimbira kuti tikumbutseni dzina lija. Ine ndi Henzina Chilo ndiimbira Kawale. Ku Kawale kuli Longwe. Henzina Chilo. Chabwino. Mwaiva nkhani ati? Taiva. Ndi imeneyo tuwa kuti ma MP achizimayi apita akayipetse moto kumeneko. Watu akayipetse moto. Foni wakapita akayipetsa moto sese limakhala kuno kuti lipo kumastandi kuonera kuti anthu amene wakayipatsa moto sese kuno tikusangalala. Good. Ndithu. No, ife tikuthokozeni chifukwa cha maganizo anu madzulo ano. Tathokoza kwambiri timayinyadira. Zikomo. Hello, muli bwanji? Ino muli bwanji? Ayi tilipo tafika kuti chidzulo chino. Mwafika ku Eutini kumzimba uko. Eutini kumzimba. Abota takulandirani. Zikomo kwambiri. Nkhani ndi imeneyo kuti ma MP achizimayi afuna akayipatse moto ku Morocco. Ngati yotaiva. Chabwino. Maveseraso. Oho. Komano ndimaona ngati ndikwabwino bwino. Ngati anga yuze drama za ntumba mwawo. Za ntumba mwawo? Osati za boma ayi. Oho. Chikwachi bwana chijamba uchuluka kwambiri. Zulo ndapita kuchipatala. Pesa mankhwala akuti mankhwala akulibe. Tikaenda pansewu misongo tikumbadwa daily. Nde munthu wina kungozuka ati kachemere timu ku Morocco kutinga misongo ya boma. Pamene popo ndiye sindogwira nazo. Pamwe ngati ali ndi chiganizo choti atha kupita kugwisa chilo ndama za ntumba mawo zabwinobwino. Vuto tilibe asakunyamuka onse apite. Chabwino. Ngati akuona kuti atha kukwanisa kupita kumene koko. Kuti agwisa chilo misongo ya Malawi ndi chibwana chachikulu. Ati ngati zingakhale choncho zikazopweteka kwambiri. Koma ngati akagwisa chilo za ntumba mawo atha kunyamuka ndege kuzaza vuto palibe. Koma zaboma ayi. Zaboma maganiza. Atipangisa kuti mikwiyo ipitirire. Simati kukhuta zabwinobwino. Komano mankhwala muchipatala mulibe.
mpando winiweni akuti iye mukagule aspirini iye mukagule dewina angopanga haya ndege basi atieni tikachemere timu sizingomvera pawene sipomwepa kuti akusogwa akabwera afika naja aitane abange nawo phwando komosole kuti apite kongo akachemere mamiliyoni ambiri mankhwala akusolve zipatala zokweteka ka oho zamthumba mwawo zabwino bwino ine pamene pope ndibe vuto atakupita chabwino zikomo no tithokoze kwambiri abotha kuchokera ku Euthini zikomo kwambiri zikomo hello muli bwanji Singina baino tafika kuti madzulo ano kona kuyongo kunchezi kunchezi muli bwanji ndibwera ngani bwanji tilipo nkhani ndimeneyo muli ndi 1 minute maganizo anu ndi otani maganizo anga atwagwiza ndi amene atha kuyankhula pamene popo kuti agwiritse ntchito za mthumba mwawo oho chifukwa chizoona zimene zozo ndiwo inali chisangalalo chosangalala ona zodakwanitsa zaka 62 ndi sinakondwerere basi azimayi azichokapo azipita kumene kuchemera mpira zogwira zimenezi ayi kukalimbikitsa atsikana ngasi akuchita bwino kulimbikitsa kotolo kunkona kuti walimbikitsa adatula nyamuke even watabwera kuti alimbikitsa wapatsa moto zinthu zolimbikitsa zambiri wapatsa mphatso osati ungochemerera kuti basi dapita ukachemerera basi zogwira zimene zikuona nga ndrama zambirimbiri ine anthufe ujeni sidasangalala ujeni kuti lakwanisa zaka 62 zogwira zimene zozo zogwira zimene zozo koma ilili tikusamala kuti kwambiri ndalama silukoza maulendo ofunikira silukoza nkufuna chuma ndio mwosajankhula zinthu zotakhala bwino ngati meza masiku opita kuujeni kumoloko masongo yemerera mpira yosagwira imeneyo ayuze za mthumba mwawo chabwino ituje amene nayanda amene no takuthokozani kuchokera kunchezi ziko kwambiri zikomo hello muli bwanji hello hello muli bwanji hello tili bwino kainuyo tili bwino tili kuti madzulo ano kudedzatu mbali iti kudedza kumandala paboma pomwe paboma tathokoza kaya madzulo ano mawu anu ndi otani pa nkhani imeneyi ine nkhani imeneyoyotu sikundisangalatsa bwa ngati nkugwiritsa ntchito ngati nkupita iwo abize ma-MP achizimayiwo apite kumagwiritsa ntchito ndrama ya mthumba mwawo asagwiritse ntchito misonkho ya Malawi oho ndasangalatsidwa ndi ganizo la bambo aja unena kuti momwe kuti ndramazo akagule mankhwala mzipatala akupanga ndrama kuti apange transport yokaonera mpira yokachemera mpira sizoonayi sakukonda dziko lawo chabwino ndithudi nawonso paja ndi Amalawi itu kozi ndi Amalawi koma agwiritse ntchito ndrama za mthumba mwawo chimodzimodzi munthu ukafuna kupita kulilongo ukashopa timatenga ndrama za mthumba mwathu ndeyonso kokwa ukasangalala chabwino ndithudi olo ukabwera mpira aonera kuti kuli bullet ukaswera kudedza stadium akublantyre amagwiritsa ntchito transport yawo yetu ayi takuthokozani paja dzina lija nda meyenda kuno kudedza tathokoza kwambiri moni kumeneko zikomo kwambiri kumabushi moni kumabushi wafike bwinobwino kwakatakaminga kulipereka zikomo hello muli bwanji ibwino muli bwanji sa ayi tilipo nkuti tafika pano ulilo kwari ku 25 kuli bwanji ku 25 uli bwino uli bwana nkhani ndi imeneyo titani yakhuta atu amenewo mwati bwa akhuta iya muli pa eya atu muli pa eya akhuta amenewo paja anawonjezera atandi mara kuda njezo wikine yachepa awasije bwanjiso yachepa yayi sindikudziwa ine CMP yakhuta amenewo oho paja kunawerenga malemba kuti fomu itasangalala idakatengazo mazikhoza mkachisi
ukachitira ukapangira phwando ndinafuna panga iwota oho alibe manyaza ayi ndiganizo chabe ora mondera manjaru na meneko inuyo zowalimbikitsa atsikanawo sizikusangalatsani alimbikise mwana alimbikise ndana mene sakuita bora aha ndipo pasakhala sedigabire oro bizongo ya kunama amene palibe chimezo zwayo chabwino achimwe tangodzuka nimbire kuchipata mukamvemu mena kakubulira miso sina kwana rasi ya wiki ine jawo njezereja kumasana zicha libe manyazi kwa banga zina zilwa nasabi umwe wakutafuna samalejo majaboma ndomoza akuzuka kuma wano zoga pusaka zimenezi ayi pepani aya ngane kodira drama zime atezingira zinota marasa ziwe kumosiri zingari zimenezi ayi ngatakuta asamuka azizivita akaoneza chita zina mukakhala pa wireless chonchi kumasefa mawu ayi zimapweteka anthu amene tili kuusise ife mene tili kuusira mene kumva usiwo komene akuli kumoto sakumva lwayi pepani ife mene tili kuusira mene kumva kuwaoti kodi kuli uche kumene mpaka nalero sakuzoti kodi kuli uchayi chabwino ndipo uthenga umve bwino kwambiri kana akakumana masipika amene mukamve kuti akoma mkumva zimene amalakulagula kukwizi chabwino anazicha achite manyazi pola mtu azinazi ndipo asabwereza sopile mene yayi aha no ndikuthokozeni ku area 25 zikomo hello muli bwanji tilibwino muli bwanji ayi tilipo mwayamba mwamphamvu nkuti uko kuno ndi kuli Longwe ku area 23 ku area 23 muli bwanji ndili bwino kaini muli bwanji tikumbutseninso dzina licha Mr. Isa ku area 44 inu ndi Mr. Isa ku area 44 yes nadzamva ngati muti ku 23 ye ndizola ni 23 omweyo ayi chabwino ndithu mawu anu ndi otani ine ndimaganiza kuti akarango walimbikitsa kuti atsika nawo angwasonkhera kandrama chabwino ngati kuwapanga motivate yeti okay osati zopita kumeneko ayi koma kandalama kuti mukati mwawina game tikupatsani ndrama mwakuti aliyense aha kuti anthu akapita kumeneko palibe phindu limene apezepo atsikanawo ndi molaro chabe kuti atsikana agwire bwino ntchito ndi mphamvu asire bwino pakhala kena kakungowathandiza kuti mukati mwawina game yanu kandi Zambia tikupatsana aliyense mwakuti atsirira bwino koposa kuti anthu apite kumeneko aha ndipatsogwe no ndikuthokozeni kwambiri kuchokera ku area 23 moyandikana ndi ku 44 yes zikomo matsogwe hello muli bwanji alo muli bwanji wakulu muli bwanji ayi tili bwino tafika kuti madzulo ano hello network yativuta mutilipezanso kanthawi kena muli bwanji tili bwino muli bwanji wawa ayi tilipo takulandirani zikomo kwambiri kaya nthupi nthupi mwabwino kamphepo kayaziyazi akapanyanja pakalonga nyungwe apa chabwino chipasula kondowe ine akondowe mawu anu ndi otani madzulo ano nzabwino kwambiri zimene azimayiwa aganiza zoti akakokote timu iyi chabwino koma sangamvere chisoni Amalawi kuti Amalawi kugula fetereza pa 210,000 mmalo moti atenge ndalamazo apereke kwa Amalawi aguleko pa 110,000 basango wononga kwera zindege mpaka ukaonera mpira uku oho kodi sangamvere chisoni Amalawi kuti muzipata mkusowa magloves angotenga ko ndalama zoti aperere ndege munthu mmodzi agulire magloves muchipatala kodi anthu akupali kunyumba kodi kukumakoma kwambiri kuti mpaka kuiwala mavuto anthu amene anatuma kumeneko chonde ngati kuli kusangalala tisangalaleni limodzi chifukwa tonse tingoonera mpira pa TV kuli achina Jomo kuja ameya aja kuipasa ukale moto chabwino kuli
akuluakulu ambiri akuipasa kale moto nde chosalaso chimene asiyako ku Malawi kuti mpaka azimayi wanyamuka akaipaseso moto wachani. Komanso mmene mukuonera mchithuzimu tikuonanso mkulu wina munthu wa bambo amenewo ndi president wa masewera ampira mdziko muno Afritu Haiya ali komweko. Nde asalaso ndi atiwo kuti akapereke moto. Kodi sangati mvere chisona Malawi sitina atumase kuti ndalama zotigwirisire ntchito mzofunikira kwambiri. Okay, ngati wao wakufuna kuti asikana athuwa awayamikire pa ntchito yomwe akuchita. Asiranji kuti ndalamazo asunge akabwera azapasire pa airport. Oho. Ati mvere chisoni sitikuwakhomerera koma ndalama imene akufuna kuyuza ngati ili yanthumba mwawo auruke ndegero koma ngati ili nsongo yathu imene kuti dulai chonde ipite mzipatala ipite kufetereza. Chabwino. Zikomo kwambiri wa. Tithokoze kuchokera ku Karonga. Zikomo kwambiri. Zikomo. Zikomo. Yes. Hello, muli bwanji? Hello. Muli bwanji? Muli bwanji bambo? Ayi tili bwino tathokoza kuti mayi mwaimba. Ayi zikomo kwambiri. Mukuimbira ku? Naleni kuimbira ku area 27 kuno kulilongwe. Kuti ku 27 ndi mbalizi? Mbali yakuchezu kusosa limo. Wonse wasalima udutsa pakanengo. No kuzani lubambo. Mawu anu ndi otani chidziro chino? Koma runkani saname rinendo yanikhuta ko basi ngani zimayi ngarazimaya zangaoso. Tinodziwa kuti ngarazimayi makolo yodziwa mavuto ifwa zimayi limanena kuti ndiwodziwa mavuto mmakomomo. Koma no zikudabwitsa kuti azimayi yodziwa mavuto ndithu kumaganiza zonena kuti akachemelele mpira ku moyoko malomodi angokoza kamphatsoko kuti anawo akabwera adzayamikire mmene asewerera mpira. Ndipo tikayang'ana mavuto mdziko munomo ni ambiri anthu vuto lake akungoyang'ana pasima basi. Akuyang'ana pacha? Pasima ari kuti akuti kulisima basi sima akuti anthu akudya akukhuta. Koma no perereza amene akudulira akukhula kwambiri alimiti kulira kwambiri olombewu panoko zidakali mmakomo mutukani kogulitsa kusowa misika ndalama ikusowa bizinesi sizikuyenda teno vuto limene lidakula zathuwa akakhala kuti ali pa mpandomu amayiwala mavuto amene Malawi akukumana nawo. Amangoona iwo mmene umwalili ndalama mmene umwalili zona ngatenge ndalama basi wangochemerera mpira basi. Zosakhala bwino zimene zozo. Ineyo zimene zozo sanane uyang'ana mzipatala kapita mankhwala kuti kaguleni kupita sokogulako mapulaizeti munso mankhwalawa kumasowa osapeza koma saopeze konena kuti iwomweyo pajampanena kuti katikalowa ifeyo mankhwala adzapezeka mzipatala koma panopo mzipatalamo mankhwala adzasakupezeka kuti ndalama imeneyo sangathandize ko mankhwala mzipatalamo mavuto amene anthu akukumana nawo asangoyang'ana kusima kokha iyayi. Ayang'aneso mavuto amene tikukumana nawo anthu. Chabwino. Ndalama imeneyo bwanji atagwiritsa ntchito ina yake kapena ngati angapite maganizo ngati ena amene tawava kuti mwina agwiritse ntchito ndalama za m'matumba mwawo koma ifeso ngati Amalawi sitingazindikire kuti kodi agwiritsadi zawo za m'matumba mwawo kapena atenga zomwezo zatuzo kuti ngadziwe pamenepo. Imene ilipo yongoti akhale asapiteko. Awakozere mphatso atsikana akabwera adzathokoze. Chabwino. Kali iwo amanena sonena kuti akusunga iwo ujeni yawoyo chani chipani yawocho nchosunga ndalama sakufuna kumaononga ndalama kuyenda iyayi ndewe kuyenda lero akupita kumoloko sikuyenda. Kumeneko koso nikuyenda nikuononga ndalama kumeneko. Ayi tsono tu azimayiwo akati apita kumolokoko ndi azimayi azipani zonse MCP UTM kaya PP DPP azimayi onse amene ndi ma MP amenewo sikuti azimayi ake ndi a DPP ayi koma ndi ma MP onse achizimayi. Pamene paruti kuva ndithu sikuti wana sankhako kuti azira na DPP okhayi. Chabwino.
Komanana kuti anzatu akalowa mjeni akakhala mipando mwezi ama iwala mavuto ya anthu amene tukumana nawo kunja kuno. Fonda wamo mene yelo akanapititsa mwina mchipatala kukagula mankhwala. Chabwino. Kapena upanga woma bulani onena kuti kudalimiwa kudalime chaka china zebwino zikhale bwanji mafereleza. Ifunga kudula fereleza 250 280 fereleza thumba. Kuti munthu ukwanitse pamene popo kodi sangatiganizire. Chabwino. Kusiyana nkuvira kumoloho. Chabwino. Basi kukwela ndege basi kupira kumene koko. Maganizanga naye amene wanthu amene asabireko kumene koko. Chabwino. Ya. Tikuthokozeni kuchokera ku Mchezi. Zikomo kwambiri bambo. Zikomo. Tasangalale kuti anthu amene azimvetsera maganizo a anthu. Chabwino. Zizichita zimene aziwalenga zinthu zokuti kuti nangati amene akana tikhaleni. Chabwino. Inuyo tikumbutseni dzina lija ndinu mayinda? Ine Mayikhuluchu kuno ku Mchezi. Tathokoza Mayikhuluchu ku area 27. Ndedi ku 27 kulilongo. Zikomo. Zikomo. Hello, muli bwanji? Ndibwino muli bwanji? Tilipo tafika kuti chidzulo chino? Madzulo ano muli kuno kuponera kwa Khwema mudzi mwa Khwema tiye Dzole. Oyi kwa Khwema ndakudziwa. Ndithu bwana wanga. Mawu anu ndi otani madzulo ano? Mawu yanga yonena kuti ganizo la nduna awo ndilolondola ndithu ndilabwino. Chabwino. Ya, koma noti tikatengera mnyengo imene tikudutsamo mnyengo imene Malawi pano pakudutsamo. Chikhozo khala chopanda nzeru chosaveka kuti aphungu anyamuke pano azipita kumoloko just ungohonerera mpira. Chabwino. Tidaona mavuto amene pa ground alipo tili ndi kusowa mwina kwa ndalama zakunja kumene. Fereleza niwokwera mtengo zinthu ndizile nzovuta kuti anthu akumuda zifikire. Mwina ngati aphunguwo ndalama zimene agwise ntchito nzam'matumba mwawo kapena zimene amanena ndonawo nzam'matumba mwawo. Atero koma ngati ili misonkho ndalamazo aziponye ku ntchito zina ngati kuchipatala kapena kulimi kuti zilipindulire. Chabwino. Nimaona mthunzi kuti kuli kale afuliti kudai a president afamu chani. Mwina nokwanira amene alurimi ila yenase kunoku tati ndizachemelere mwina akabwera azimayi amene. Chabwino. Maganizanga na amene chidzulo chino kuno kumponera kwa Khwema kudowa. Tithokoze kwa Khwema kuti munabwera chidzulo chino. Zikomo kwambiri. Zikomo. Hello, muli bwanji? Ndibwino muli bwanji wawa? Tilipo kaya chidzulo chino moyo uli bwa? Wathanzika ya kumeneko. Tilipo alida. Zikomo kwambiri. Kodi fone yanu sitha ma units head? Nanga munthu ukakhala lead of house tende kuti wena chithandizama kupatsa. Chabwino. Peda nkangati atende kuti wena anthu akufuna kwabwino amathandizira. Chabwino. Inde. Ndipempheretu kuti alida leloli musadutse 2 minutes iya alida. Chabwino. Ndikudulani. Wakhala milandu. Kaya madzulo nkhani itu ndimeneyo kuti timu ya mpira watsikana wa miyendo ikuchita bwino kwambiri. Ndiye ku parliament inatuluka akutere kuti abwanji ma MP achizimayi apite kumeneko akayipatse moto akalimbikitsa atsikanawo poti nangasiya wanda azimayi awonso ndatsikana ndiye kuti akhoza kukamva bwino kuti ma MP achizimayi atilondola kuno kuti apitilirebe kuchita bwino. Kaya pamenepo mwapaona bwanji? Zikomo kwambiri. Kodi kupita kumeneko ma MP wakatuluka kukakhala alawasi yawo kapena angopita ngati munthu? Ngangopita ndi atsikaje chiyani? Ikaya asapite? Ngati boma lingononge misonkho ya Malawi nkupatsa aphungu ochepa sipoyenera. Chabwino. Chifukwa dziko linoli pano pali sakudandaula nkhani ya ndalama. Ndesa ngati ndalama boma lidapereka kale atsikana wapite kumene akusewerako. Ndesa ngapangeso ina timu ya anthu sate kapena anthu 8 mmene alili aphungu achizimayi nkwatumiza kumeneko mposatheka. Alipo 47 itu basi. Ndiye mwaona atsikana pomwe ground amalowa 9. Atsikana amalowa nga?
O amalowa 9 nde iya amalowa 11. Amasala sisi wodi? Ayi ndi nchimodzimodzi wa anyamata atu. 11? Nchimodzimodzi wa anyamata. Amalowa 7 mbali imodzi kwina kusa 7. Ayi 11. Kodi Wamiyendo. Ndiye kubali amenti kwadakanena kuti popeza timu yatsikana ayo uchita bwino mpira wamiyendo amenyane pabingu pa anyamata adzasewere limodzi anyamata vefremu yachimuna vefremu yachikazi adakwebane vionekaya nangasi mwina nkumachulutso yankula pamene anthu amuna panopa mpira omakanika Pamazona apungu hapo zoruluka kumene kwa 47 nkulenga ndalama za boma nkumapita kumene kuli asikana amene akukasera mpira ninaona ngati kwa ineyo mposa kwa nina kuli bwino ndalama zimene ango nonge pamenepo popeza ferelezo wafika 205,000 ndalama zimene zobanja apate makampani amene agulitsa fereleza tigule fereleza mochiva ndi mbewu chabwino chifukwa kumene kwa kukula kumene kupangana kuti ayi tichiteza kuti tikuonelere kumene pamene afuna onongezo ndalama za Malawi. Koma ndalama zimenezo ngati zasowa kuopita malomo opatsa ine ndekha angobereka makampani afereleza chabwino kuti ifeyo fereleza ndi mbewu yachimanga ubwera ulimi kutsogoloku tamba kale kusosa ndiye tilibe poti tigwire ndalama zimenezo ngati alibe nazo ntchito apereka makampani chabwino chifukwa kuti akaseweretsa anthu 47 anthu aja akulandira kale ndalama pamene akakalowa parliament ndi ndalama m'makundi mwawo ndi awawonjezereso zina nzaja iwowo ngati ndani m'Malawi muno tidawasankha ndife ndife amene dawasankha pesa masinyike iwona amasangala azimulandira zimene ndi uja mwa ku parliament uja zidakwanira zimene zija koma izizi zampirazi awasiye amene amasapota azisapota kuti timu inja ku Malawi tosefe zisangalala koma malomo osangalala ndi anthu 47 akasangalale mozola muyezo akalandireso ndalama mpo 24 million ya wanthu izunzika kodi pamenepa zalowa sanjeti sisanje koma kukamba chuchuchu chifukwa zinazi lisamalowetse chibwana chabwino Pamalawi pano sipali bwino wina aliyese akudandaula nkhani ya ndalama ndipo masilinga pange zinthu zakuti iwo aja akasangalase anthu 47 ali ndi mabanja wawo kumeneko apo zopita mabanja wawo ndiye kuti ndi pafupifupi 54 apita soti mabanja awonso ya anthu 20 chakuti million ndiye ine naona kuti iwo asachite ngati ndalama zanyalenyesa kwambiri azipereke makampani kapena apereke makampani asopo tizigula sopoyu mochipa ngati mujatidalili 2014 2019 chabwino koma kuti akhozaononga chuma cha dziko zamasewera ampira anthu aja amalipirira kale matikiti andege ndalama zambiri ndimamva kuti ngati mmene yochitira bwino chonchomwe akabwera kuno ndiye kuti aliyese ndi malo oti amangepo nyumba ifeyo tisanagonekonso mwina nyumba za mageti ndi amapatsa malewo aja ukhangati ndiye anu ake nthaka Malawi weniweni ife amene sitidziwosera mpira kodi dziko lidzatipatsa chiyani orosangu sitifereleza amatimana ife kuti ndife Malawi adzatitani ifuna tinaona kuti mpovura kuti anthu ochepa azisangalala mmalomo osangalatsa dziko lonse ineyo tundinatero alida ndikuyamikireni kuti mwaveradi kuti lero muyankhula pang'ono ine ndambomvera mtsogolera atikhala chitsanzo chabwino ngati mmene alilipo Profesa Mutharika kufatsa leo tele ngati lokwantukwane iye alipe chabwino anguri wanenu mudziwa chiyani boma limafunika akuluakulu kuyendeza bwino mmene zinthu zilili no tikuthokozeni kwambiri Amaseko kuchokera ku Kasungu karibu kwa Masima ayi tisungireni tisasakaya pali mazira kadichi nyemba ayi tibwera zamagulu kuti mwina tizikhala mthanzi ifo ndimaonereyo mmene mulili ndamagawa anthu athanzi mtakadzabwera kwa ine pamene mudzaonera kuti anthu amba chibale ayi tidzakuyitanani zikomo kwambiri ayi zikomo zikomo
tipumulirako pang'ono, tikabweranso tikhale tikupitirirabe kulandira ma 10 folo osiyanasiyana, tione ngati palinso mwayi oti titha kuchezanso ndi anthu amayiko ena. Ngati mafoni amene wafike ife nkulekeranji kuyankhanso amenewo. Pano tipumulireko, tibweranso posachedwa. Kampani ya maulendo a ndege ya Malawi Airlines ikudziwitsa makasitomala awo onse kuti kuyambira pa 1 May 2026 kugula matikiti kudzichitika pogwiritsa ntchito njira za digital. Monga gawo la kusintha kumeneku, kulipira kudzalandiridwa kudzera potumiza ndalama ku banki, bank transfer, makina a POS, mabanki osiyanasiyana omwe alipo ku maofesi athu. Njirazi zomwe zakhazikitsidwa pofuna kuthandiza makasitomala mwachangu komanso pofuna kukhwimitsa chitetezo, zizigwirizana ndi njira zina zomwe zilipo kale zogulira matikiti pa intaneti, kuphatikizapo tsamba lathu la website komanso pa foni, mogwirizana ndi mmene makampani a ndege pa dziko lonse akusinthira kupita ku njira za digital. Kulimbikitsa makasitomala onse kuti akonzekere kusintha kumeneku kugwiritsa ntchito njira zolipira za pa intaneti zomwe zilipo. Ogwira ntchito athu ku maofesi ogulitsa ndi ku airport adzakhalapo kuti athandize ndi kutsogolera makasitomala pa nthawi yakusinthaku. Mukafuna kumva zambiri, tumizani email pa customerrelations@malawianairlines.com kapena imbani foni pa 0992 991 097. Malawi Airlines, from the warm heart of Africa. Tikulandireninso kulikonse kumene muli pafupi ndi kanema waluntha. Ine ndi Robert Kalindiza. Chidzulo chino tikukambirana tu nkhani ya atsikana athu amene akuchita bwino kwambiri ku Morocco. Anagonjetsa Nigeria, kudzagonjetsanso Egypt, ndekuti mu grupu yawoyo ndi amene ali pa top. Ndekuti maso ali kumeneko. Lachitatu lino akhala kumana ndi Zambia. Ndi mu nyumba ya malamulo aphungu anakambira nako za nkhani imeneyo, moti mpaka nduna amene amaona za chisamaliro cha anthu anatero kuti ife ndiye makolotu, bwanji tilondole uko tikachemerere nkwapatsa moni kwalimbikitsa kuti yayi mwakweza mbendera ya dziko, tili nanu limodzi. Ndiye nkhani tuli lero. Maganizo anu ndi otani? Titha kuwerenganso message apa kuti ndine ZB Nkonkha kuchokera ku Mchinji. Akutero kuti Mr. Kalindiza, topic mabweretsayo ndi abwino, koma ndalamazo ma MPO azitenga kuti ngati akulephera kutionetsa mpirawo pa TV ya boma. Ku Zambia komweko akumaonetsa anthu pa TV yawo, ndiye kumeneko asapite. Ankonkha amene onda Ankonkha kuchokera ku Mchinji akuti Malawi ikulephera kumaonetsa mpirawo pa TV kandi pa MBC ngasiza boma zimenezo. Nde ngati akulephera kuonetsa pamene popo ndi akanyamuke bwanji. Awa ndi Ankonkha kuchokera ku Mchinji. Tikupitirirabe kulandira mafoni anu. Imbani ndithu foni, ife tili pano chifukwa cha inuyo, tione kuti kodi zikhale motani. Hello. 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 Atitalikira amenewo. Hello. Hello. Muli bwanji? Tili bwino, muli bwanji? Ayi tilipo, tafika kuti madzulo ano. Kuna Tenje kuli Longwe komwe. Kuli bwanji kuna Tenje? Kuli bwino kaya kumeneyo. Ayi kunonso tilipo. Chiyamikire. Nkhani madzulo ano ndi imeneyo. Maganizo anu ndi otani?
maganizotu apo misonkho ya Malawi ndikungoona ngopangira zimenezo. Ndithu chabwino oro nafunika ndithu maganizo apereka ndabwino otaka izemelere koma nafunika kuti ayuze personal budget. Ndithu chabwino no tikuthokozeni kuna thenje kuti tagwirana madzulo ano. Zikomo kwambiri. Zikomo. Hello, muli bwanji? Ndibwino bwanji. Ayi tilipo tafika kuti madzulo ano. Umuro maswera kuntakataka wakafulama. Kuntakataka? Inde. Mudzi wakafulama? Wakafulama weniweni wamwe kwagulu kwa Nkobwe kumene. Komwe kwa Nkobwe? Inde. Mwapatsa moni Nkobwe? Zikomo kwambiri akalindiza. Tikumbutseni dzina lija. Ine apita ndalama. Ndalama moyo uli bwanji? Moyo uli bwino kaya kumeneko. Ayi tilipo. Zikomo kwambiri. Maganizo anu ndiotani chidziro chino? Maganizo anga ngoti ziganizo zimene zanu nazo zabwino. Kumambe nkhawi zine ngofunika jangana sikumwe situation lonova ilili. Chabwino. Nditudi. No tikuthokoza. Njefuna kwali mbikitade atika na mpirawo. Njefuna kwambiri. Chabwino. Komanso bafunika uri bakreso anuwage ngari ama-MP ajaji zimayi aja akreso ndikuthekera kwawo obeka ngari mporo wali mbikita satika na aja. Nditudi atsukulira. No tikuthokozeni kwambiri kuchokera kwa Kafulama komwe kuntakataka kudedza. Zikomo kwambiri akalindi. Mukhale ndi madzulo abwino. Zikomo. Titengenso ena apa tione kuti tili ndi ndani apa. Hello ife tumoyo kaya kumeneko. Tsitsani kanema tsitsani TV. Mwatalikireti? Zikomo. Tili kuti madzulo ano? Kwa Chisapo kuli bwa? Kwabwino kwa umeneko. Nkhani ndi imeneyotu mukuti bwanji? Ineyo ndi mwana wa skulu. Inuyo? Ine ndi mwana wa skulu, ndopita ku skulu. Mupita ku skulu kuti? University. Oho. Ndele ku university atikwezera fees paka afika 1.3 million. Nde mama muri azisisa bafees ku skulu nde asaziviraso azika jamea ndraba zote adilivele ku skulu abira nazo kuchi. Oho. Zo ndibona ngati ndizongoona ngayabe shuka bola nakati basefe ndrama zathu adilivele ku skulu ipuzire. Koma ngati ndrama zaso akulowera amene akopeza zinazochita. Chabwino. Ndithu munthu wankulu. Mudayamba kale ku skulu uko? Aruyamba kumene baba. Chabwino. Ndithu. Ayi abomawo ava. Chabwino. Zikomo. Hello. Muli bwa? Ibwino kana malume. Tilipo ankolo tili kuti pano? Mafika kumwanza. Kuli bwanji kumwanza? Mwanza tukwabwino. Tulope kwa. No ndakuthokozani kuti simutisiya tokha. Ine sindingakusiye ngati nkubala mwatizapa mulira limodzi. Musatero? Bacha kumatenga mmozi lwa kumatenga oyankhula yuniwa kumakusiyana kumakonderaso. Kodi? Yavena nzatu mulika ntengo amakulekani. Iya amaona kamwa imene tulutsa zotero kamwa. Kodi kamwa ngati mujeda awiri ndakatenge mmozi. Takulandirana zokula. Mawu anu ndi otani madzulo ano? Azipita. Atira? Azipita. Anyamukete? Mesafuna ndiwo. Bajatu anthu atu malamulo awo ndiona kuti ukapanga chaching'ono amatufulu athu. Oho. Koma tikakhala zibambo ati ayi ndino anthu oyipa. Chabwino. Ndi magroup stages itu ili scochas. Kodi afika mano kwawo. Atata anyamuke ndikupita. Ndikapeza kuti aphasabonedwa ako kumene koko. Mesa Zambia ndimene ilipitire Nigeria. Nanga Nigeria Egypt nkudusa pa Nigeria. Ikapita 6-6 apita ena. Ife ngani mabest rules nkupeza kuti zatifuta sonkomabwerako. Akatenga kwa nawo zibwera nawo. Ndio utasempana njira. Zikangati wanyamula minyama kuno kwapisa umene koko. Kodi jomoja wapempha kuti afuna apite nawo kumene koko.
muziwa zukulanga kuti jomwe kumene kwakwimba vuvuzera nadzaonadi atavala mkanjo atamino amavala mkanjo kumeneko blanta 1 alipo amene anamuimbira kapena anapanga ku senate ku makansolo kunena kuti ine ngati meya ndikupita kumene kapena ngati wamkulu wa makansolo wa makansala onse Malawi muno ndikupita kumene kokufa mundipasa ndalama sitinave sizinalembedwe wapitira za mtumba mwake tu chabwino awa sizodabwisa olo mwana wawo champitisa za Mrs. Waludi ati zacha izi za amainda maoje makatolokoso apo mwalo wa kwina zinthu zabwino chabwino eti ukanakhala kuna ulo katenga maliro tusakani nakuti ati apite kundazimaito akanatu mazibambulu mukatenge maliro kumene oho koma izi ndi suzi akasangalale ati akasangalale ndiwo ndizosadabwisa za Mrs. wakuti zija atenga mwanawo wa number 1 ansiya ya tsono imene ijatu sikwakhudza iwowa zimene zija amapanga ndi gulu lina azo angazisiyeni zimene zozo wako wa nyumba mozi chipinda chimozi kagono ansiye zikuchita kuonesa tu kodi ngati kunoko tikudula kunena kuti President Peter Mutharika akudula mafuta ogulira mmakwachi nkulola kutenga maforex azikapasa zimakuzipita mukachemerere mpi olo nthawi ya MCP ija ananena kunena kuti Gabadinho waifikisa flames mu quarter finals pitani mukasupport chikala kunena kuti chabwino ali pa fourth place apena semi final quarter final kunena kuti apita Mutharika kupita akakhale nawo pamwambo oonerera ma quarter finals afika china chomveka koma zona tutane ma MP onse kukaonera ma group stages ikafika ma quarter finals atengana mafupi zimayi ni ma MP ku tent ikaonera mpira zimayi atufulu tu izi sizabwino yayi chabwino iyi ndemu tukoza kumapangira mozipangira size yapa nyumba bako usamapangire size yazikwa izizo olupita Mutharika akoza kuvomekeza zimene mangu ya parliament kumanena ndithu announcement wiki hata kuti taonjezera parliament ndi wiki imozi kuti kambirani zofunika zaka kambirana izizi kunena kuti afuna anyamuka azipita akachemere mpi zona zonse misongo kumasa ino pepani amagulisa zowawa sakumene kuja parliament kuja sinazione kuteka tuunike isizona amaume ndithu akaonjezere wiki tikambirani zokambirana zake tifati zipita tikaonera kwa simoyo wabwino tiyeni tipire ntchito imene ziko latituma koma tikafuna zapabanja ndete ntizipira zapabanja kawa ntchito wathu azija za sabola tizija zabwino zimezo size yapabanja koma ikafika pa national level zisafika apapo chabwino ukuzoonesera munthu mkati mwako kuti muli zotani ayi pepani kumwanza zikakhala zizije zimawiru chera deji zikawishwa izi zikakhala zokoma kazipira yo ayi simo wabwino umeno zisiyeni zinthu ziyende asikana umene akulimbikira kuya kulifazili kulimaki chombo akananena kuti panopo tifati tanye kuthekera kuna kusonera kuti mpira umene ukumenyerwa lachitatu aonese pa MBC kuti tikanena kuti anavicha aita so afumwena ati aujeni akumulanja alimata paramount ndana chizimaya akaduya sakuonera tu mpira otu sakuonera aonera bwanje MBC kulibeko besata imirira kumuza na mamba kuti wa information upange kutekera kuna kuli kwasona kulachitatu atiye kaduya paramount achizimayo kwaonene mpira upange kutekera kuna kusantu kudoa aonene mpira koma akayimirire the whole minister kumanena kuti basa patifuna tipange kutekera tipemphe nyumba ya zimayi maepito setizipita MCP ola MCP onkulola kupanga zinezo MP yake ndani wa MCP osusada alole kutenga mafori kumazikira kwino ngataida akufuna kulola 2024 ayi chabwino no pange zimezo nkutali no ndikuthokozeni kwambiri kuchokera kumwanza zikomo ameneyo ndithu kuchokera komwe kumwanza tulandira tu maganizo osiyanasiyana kuchokeranso kwa anthu osiyanasiyana ifeyo ntchito yathu ndiyonetsetsa kuti kodi mukuti bwanji chinthu ichi ndi chanu ndiye sitingakutsekeni pakamwa inuyo mufotokoza ndithu mmene timayesayisa kuti tipezeko pamabwera ena pamonetsa manambala akunja ku South Africa kuti koma tikuvutikavutikabe kuti amenewa tiyese kuwatola ndiye mwina tione kuti kodi tiatola motani kanthawi kena ku WhatsApp nafunika ndithu ku WhatsApp kuti nawonso tapatse mpata atinanga si
tili ndi Malawi ena amene sitili nawo ku Malawi kuno ndi akumayimba ndithu koma kulukana komweko pamene tikupitanso kumapeto ndiye mutilolabe amene akubwera apa tione kuti kodi nkutani machitidwe ake. Muli bwanji? Ndikuno kaya muthankolo. Tilipo tafika kuti? Amene muli kunchero kutsangano tenof. Komwe kutsangano? Sure. Ayi takunyadirani tikumbutseni dzina lija. Ine ndine Sicha Fumuka. Aha. Yeah, ine ndikuona kuti president watu loganiza bwino kwambiri. Okay. Daleperetsa Republic of Malawi just because of zomwezi zama zandama. Ndino kulisoba zikaso drama ena yokaseretsa aphungu ndikuona kuti pamene popo sakuganiza bwino ya. Chabwino. Mwina hata wile konvisi bauna azimayo mmadzi ukafana zichaja kuti songofiwa pakamwa. Mwina kuweza kumpangisa kuti avomere kumame ndama za kisongo mene kuziya kuno kumalawi. Isizibino ujire kama njire mene yoyo. Chabwino. Iyo wangana azimayo amena kumagaziza kwa mbili za tiko lao ndi asimena kufutikira malaimo. Kwa sadi kuwasa wila kwa jifuwa zaki tulikile kuti akutefa unyumba ya malamulo. Kuti abide ngati dziko la waduma. Ndepafulika malawa. Oho. Ena baga zika ndaenda kuona malawa na kumolo kwa mesa waone. Aha. Ndiboso kusura ngambire bagani mu naenda pandege. Ndama zambiri pa muntu mmodzi ndama zambiri kwambiri. Chabwino. Ndola sibwino ya. Kwena kuyerekedwa amanda wasanga. Aha. Afitanzi yesu mafereza ja mbeu pakizambiri mbili someso wangosi bonya kulifa mu kafuna matafanza zineso ya. No ndikuthokozeni kwambiri. Hello. Hello. Muli bwino? Tibwino ndi muli bwanji? Tilipo nkuti tafika. Apa parumo fika kumchinji kwa Nkhwazi Gilbert Kameko. Kuli bwanji kwa Nkhwazi? Kuno kuli bwino kaya kumeneko kuli Longwe. Kuli Longwenso kuli bwino nkhani yake ndi imene madzulo ano. Kani iru naiva ndipo ndalodandaulo kuti lero siniyankhulako. Mwayankhula papa. Ile kuchoyamba ndene kuti chinthu imene ninga kambe choyambire chikayonena kuti. Ngati munapita ku chipatala cha boma kaya munapita ku pompano kapena achibale ena ngati apita ku chipatala cha boma. Lero lomwe. Ndipo umwaka mwina machasa amene mwakumana nawo kuti mukumanitsira ndi mankhwala a boma. Isipimira 35%. Utathauzwa kuti la yemwe wa 3000 ku chipatala cha boma pano pangosowa. Ineyo lero linali kumaliro ndipo nkufotokoza kwake kuti malimuwa anachita vilupo ligonsezo kuti anakumana ndi malungo amene malungo sana kumene ndi mankhwala ndipo pofika usiku waramoyo. Maliona utenga lero wozonyeza kuti mankhwala amalungo kunalibe kumeneko. Petro ndadzipa tsafuso kumene kuti mankhwala amalungo amene alila ndi less than 5000. Komano zibani zimene zimalamula dziko lino zikuzukuluzi zimagawa salu maboma wose 20 likati pano 29 pacha. Salu ko munthu wina aliyense ngati kayani wa mamuna ampatsa malaya mina salu ndi malaya amene amapanga kosi more than 15000. Pomwe zimatanthauza kuti mu 15000 ya salu matenga ino amene malamulira dziko lino magawa anthu amene ali makakazi bani zanu amatenga mapeketi amene ali la okwanira anthu atatu. Ndetero fuso nkumali yawa wanduna aza umoyo akisamelo cha wanthu zero. Anthu aja usopo khala chamenda kwa pansi sadakambe kuti ife liluluka mulika kana anthu amenewa chifukwa boma simuthandiza koma lero alukambe kuti apita kuonera mpira chifukwa lumene konkonona. Ndiye dziko limazungulira ndipo liso na vaso kanthu kena kumene kwanena kamwambe yakapikana nali kumaliro pacha. Chabwino. Amanena kuti nyumba yomanga wekha munthu wamanga nyumba yomaliza ugonamo imatheka ukugwa kuphinda kupha. Ndezi anafanizira anena kuti voti yovoleroka panopa yulipa. Anthu yawa anena kuti apite kumpira apite tidayika ndife yapa atiphe tiamanga roka. Atipe. Sanda kuitse ayi koma tiwauza kuti salu zachibali zichamakhala muli pachazicha ni 15000 opita mmwamba. Paketi ya la imene irusowa pano is less than 3000 koma la anu wosowa koma salu yachibali aliyense muno Malawi ali nayo. Ndalama zake simtenga so kwina anthu inu zomwe zathu zomwe limasonkazi.
Bweraji kumpira kumene kumukasangalale mabanja wanu ndalama karengeni. Chifukwa nyumba iyi iyo mangaroka yulipinda. Pepani. Tingolekezera mwepo koma alili nziko limazungulira. Ifa ulumene feri mafa ntakumalawi ino simsamala ndipo anthu oyipa pompano anthu ajali amenda kwa basa kamna abweza ndimkhanije ndimakambasa bara yata. Akufuna sikisa maliro amene wacha. Kamino nchiru bito kakhana anthu amene ajawo nkwapezera pokhala upambano upira kumpira masewera kaya masewera munthu umamba wakhura ndio upira kumene kujako. Atamenda baba soke sala jekali kosalinja adalinja la yapwe ana maphuziro wawo ulakwika chipa umoyo wawo so ulakwika tsono mmazire na kudai ifeyo ndifakisa mja wanthu chisamira wanthu chopita kumpira ulepero samala wanthu amene asobokhala amene acha. Bera malala ambira amene tulipa program ngati amene onera luntha panopa imango khala mbali imene ine poti ndine wachibali chakuti nisopota zimene za tisinthe kaganizidwe mpaka malawi iliyo kanikana tizisopota zinthu zimene zilolunjika kuti malawi imangike. Ndori ko sopota kuti kumene kwapite aulimbikitsa mpira nambokhala munthu akhale wathazi chimbothana ni mavula amene ali m'Malawi. Ndikuthokozeni. Malama wakulu amene yankhula kunena kuti salu za chipani zimakhala less more than 15,000 pakerera less than 3,000 koma lani wosokopsa upambana salu za chipani. Anthu anabwera kalipa nyumba yomangatoka kalipinda zomwe kwambiri. Chifukwa cha nthawi ndikuthokozeni kwambiri kuti mwakambako maganizo anu. Ziko. Ayi ndithu muli ndi ufulu kuidula foni tsopano. Chabwino. Amene onso ndi amene atifikitsa pa mapeto pa programu yathu chidzulo chino. Timakhala ndi mwayi kuti mukhoza kukamba ambiri koma nthawi ndi imeneyo ndithu. Tithokoze nonse amene mwapereka maganizo anu ena akutero kuti ngati ndalama za nthumba pitani koma ngati nzaboma bwanji amalawi mwakumereko mtima kuti muoneko mavuto ena ndi ena nkhani tu ndi imene ndikuthokozeni kuti munali pamenepo. Ndithokozenso Gerard Kasonga amene anali pa makina ndi nzake wongani Chirwa. Ine ndi Robert Abel Kalindiza mwakoma nonse.